La petite goutte d'eau et l'océan. Il était une fois une petite goutte d'eau qui vivait sur un petit nuage. Un jour, alors qu'il traversait le ciel, le nuage lui parla de l'existence d'un grand royaume, couleur azur, peuplé de millions et de millions de gouttes d'eau et d'innombrables créatures de toutes sortes et de toutes tailles. Ce royaume était si vaste que sa traversée d'un bout à l'autre prenait plusieurs levées et couchers de soleil. Le récit était tellement beau que la petite goutte d'eau eut envie de partir à la découverte de ce merveilleux royaume. Dès lors, elle ne vécut plus que pour voir l'océan. Elle imaginait les vagues se fracassant sur les rochers et atteignant le ciel, galopant le long des rivages ou progressant vers les terres. Un soir, en traversant le ciel au-dessus du désert, le nuage croisa ses semblables et, prise dans les discussions, la goutte d'eau tomba soudain sur le sol dans un coin du désert. « Aïe !» cria-t-elle. « C'est toi l'océan ?» ?»« Non, je suis au désert et je te souhaite la bienvenue. Cela fait longtemps que j'attendais ton arrivée. » répondit Sahara de sa voix posée et profonde. « Es-tu sûr qu'ici ce n'est pas l'océan ?» ?»« Oui, regarde le sable, il est de couleur ambre, tandis que l'océan est bleu. »« Absolument sûr ?»« Certain. »« Alors c'est ici le désert ?»« Comme je viens de te le dire. »« Donc je ne peux pas rester. Moi, je cherche l'océan. Il faut que je parte. »« Comment ? Par quel moyen ? » ?»« Je ne sais pas. » Le désert tenta de l'en dissuader, en lui expliquant que le voyage serait long et semé d'embûches. Il souligna que l'arrivée de son invité était un événement extraordinaire et que personne d'autre sur terre ne pouvait apprécier sa présence comme lui. Il lui parla de son royaume, de ses mystères et de ses merveilles, de ses ciels étoilés, mais en vain, la petite goutte d'eau rêvait de l'océan. Reste avec moi cette nuit, et je te ferai partir des premières lueurs du jour. Promit finalement le désert. Ce soir-là, une promesse de paix régnait sur le désert, tel un parfum suave. En l'honneur de l'invitée surprise, un doux vent, venu du lointain, veillait sur le royaume. Scintillantes, les étoiles dans le ciel du désert s'approchaient du sol, s'invitant à la fête. Ici et là, les files des caravaniers, fascinés par la nuit, s'avançaient paisiblement, néanmoins intrigués par les grains de sable qui, en descendant les collines, semblaient chuchoter des mots. Les hommes croyaient que le désert livrait ses secrets. « C'est drôlement beau ici !» reconnut la petite goutte d'eau. « Tu trouves ?» s'exclama le désert fièrement. « Oui, mais je parie que l'océan doit être encore plus beau. » Puisque tu le dis. Le désert décida alors d'offrir à la petite goutte d'eau tout ce qu'il savait sur le monde. Le lendemain, à l'aube, une tempête se leva. La petite goutte d'eau, soulevée dans l'air, s'accrocha à un nuage, et ce fut à son bord qu'elle quitta le royaume. De son côté, le désert avait du mal à dissimuler son chagrin et sa déception. « Je comprends que tu agisses de la sorte, mais il est temps de te calmer. Je t'en prie, ordonne au sable de mettre un terme au typhon. » osa un vieux lézard. Mais la tempête reprit de plus belle. « Pourquoi ? » ?»« Parce que je ne veux pas. Parce que je ne l'ai pas encore décidé. Parce qu'il ne me reste que mes cris pour soulager mon cœur. Parce que je n'ai pas eu le cœur de lui dire que selon notre loi, désormais, elle fait partie des nôtres, puisqu'elle est tombée et née ici, et qu'elle est devenue l'enfant du désert. » »« Qui t'en aurait empêché ? » ?»« Elle avait un rêve. » Se déchaîna le désert. Le soir même,
les étoiles se retirèrent du ciel au-dessus du désert. Il valait mieux pour tout voyageur de ne pas devoir chercher son chemin. Le désert était de mauvaise humeur. Et le lézard lui dit « Fais confiance à ton enfant, tu lui as transmis toutes tes connaissances. » Le lendemain, le désert était calme et silencieux. La journée est belle, mais trop chaude. Aucune chance de rencontrer une bête ou de croiser un homme. Désires-tu boire ? Curieux et vif, le lézard souleva la tête. Une oasis, avec un arbre et tout. Un endroit où faune et flore accourent pour boire, pour se reposer, où nous pourrions tous deux bavarder, se confier et rire. Et encore mieux, j'en serais le gardien. Quel bonheur! Une oasis, notre oasis en plein milieu du désert. Jusqu'à présent, aux yeux du monde, le désert était connu pour sa grande sagesse. Et là, on parlera de sa générosité. Ça doit être merveilleux, mais je ne t'en demandais pas tant. Et le lézard se tut, arborant un sourire soupçonneux. Je te savais adroit. En matière de flatterie et de ruse, tu es le maître. Crois-tu que je le reverrai un jour ? Certainement. Répondit le lézard, qui fit une grimace et continua dans un murmure. À l'instant même, je parlais de ta sagesse, et je constate qu'à part moi, personne n'est vraiment sage. Le problème, c'est que personne ne m'écoute. La petite goutte d'eau était loin. La chaleur brûlante du désert laissait place à un air gorgé d'humidité. Devant elle, une forêt se dessinait à perte de vue. Pour elle, il ne faisait aucun doute qu'il s'agissait de l'océan. Impatiente, elle se précipita pour explorer le lieu, mais heurtée par des millions d'autres gouttes, l'affaire semblait difficile. Déterminée, elle se fraya tant bien que mal un passage jusqu'au sommet d'une branche d'arbre. « Attention !» se lamenta une grosse goutte d'eau bousculée. « Oust !» s'écria une autre à l'autre bout. « Désolée, suis-je bien à l'océan ?»« Tu ne connais pas la couleur verte de la forêt ? Oh, c'est la meilleure !» s'exclama la grosse goutte. « Peut-être qu'elle est aveugle !» lança une liane. « Bah, ou bien qu'elle fait l'imbécile !» suggéra une baie sous sa robe noire, violacée et luisante. « Pardon de ne pas connaître la couleur verte !» s'excusa la goutte d'eau, sans comprendre la raison de tant d'hostilité envers elle. « Mais laissez-la tranquille !» gronda un grenadier solitaire. La liane se redressa jusqu'au sommet de la branche et observa la petite goutte d'eau. « Ah, c'est vrai qu'elle est jeune, » reconnut-elle d'un air compatissant. « Je me propose de prendre son éducation en main. » Aussitôt, la liane entoura l'arbre vigoureusement. « Pauvre petite !» soupira un figuier sauvage. La liane rassembla toutes ses forces pour faire pencher la branche d'arbre au plus près du sol, puis elle la lâcha, ce qui projeta la petite goutte au loin. Suspendue entre la terre et le ciel, la goutte d'eau attendit des jours avant de rencontrer une brise qui l'emmena vers de nouveaux horizons. Bientôt, chevauchant un vent glacial en direction du nord, elle découvrit le royaume de la neige. Tapissé de blanc, le silence y régnait, et la petite goutte d'eau ne put qu'attendre, mais le temps lui paraissait interminable. Seul le souvenir du désert lui réchauffait le cœur et lui procurait force et courage. À l'apparition du premier rayon de soleil dans le pays du froid, la neige sembla s'enthousiasmer. Sous son air impassible, elle attendait impatiemment l'astre du jour. Celui-ci, derrière son aspect téméraire, se révéla fasciné. Depuis l'éternité, un amour secret les unissait tous deux. La neige et le soleil, au tempérament opposé, brûlaient du même amour. Chaque année, à cette période, impatients,
le soleil revenait et la neige d'altitude, telle une jeune fille passionnée, descendait vers la vallée pour parcourir la terre avec lui. Sur leur passage, les fleurs sauvages sortaient de terre et des gouttes d'eau venant des plus hauts sommets redonnaient naissance à un cours d'eau. Ces deux éléments, le soleil et la neige, écrivaient l'histoire et le monde des vivants, année après année, avec la même ferveur et la même audace. Puis, limpide, le cours d'eau, fruit de cet amour, s'avançait à petits pas, gambadant au milieu des terres et appelant toutes les créatures vivantes à lui. Sur son chemin, il peuplait la terre. Cette année-là, le cours d'eau invita la petite goutte à venir avec lui. Descendu dans la vallée, il la confia à une rivière. « Crois-tu qu'un jour nous allons nous revoir » s'écria la petite goutte d'eau balancée entre les vaguelettes. « Fort possible. Prends soin de toi. » « Toi aussi » répondit la petite goutte tout en s'éloignant. D'une rivière à l'autre, la petite goutte d'eau parcourut les pays, commença à reconnaître les couleurs et vit le monde tout en rêvant de l'océan. Elle voyagea à travers les plaines, rencontra des fontaines et refusa d'être prisonnière de la terre. Elle fit même un passage chez les hommes. Ce fut durant un jour d'été où quelques bambins se rafraîchissaient autour d'un point d'eau. Et la petite goutte d'eau s'était réfugiée sous une feuille d'arbre. Pendant un instant, elle crut que c'était la fin, mais elle rassembla tout son courage et gaiement, elle conseilla, en chuchotant à l'oreille d'un enfant, de soulever le tuyau d'arrosage aussi haut et aussi loin qu'il le pouvait dans le ciel. La brise fut au rendez-vous pour la conduire jusqu'à un nuage qui partait en direction de l'océan. À son arrivée, elle n'eut pas besoin de demander quoi que ce fût. L'océan était tel que la goutte d'eau l'avait imaginé, et plus encore. « Bonjour, enfin, je vous rencontre. » « Qui es-tu » ?»« Je suis l'enfant du désert, le grand et indéfinissable désert. » « Bienvenue, enfant du désert. » répondit humblement l'océan, mais dans toute sa splendeur. Derrière la goutte d'eau, un courant se dessina sur l'océan. Pour elle, le voyage ne faisait que commencer.